गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हमारा लेक्चर कंटिन्यू है बच्चों, अल्डिहाइड कीटोन्स एंड कार्बोक्सिलिक एसिड। लास्ट पीरियड में हमने देखा था हाउ टू प्रिपेयर द कार्बोक्सिलिक एसिड, राइट। आज हम बात करते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्डिहाइड कीटोन एंड कार्बोक्सिलिक एसिड, राइट। वी विल टॉक अबाउट द फिजिकल properties, right, of aldehydes and ketones, or you can say that is carboxylic acid and carboxylic acid, right. Now see, first most important thing that in case of aldehyde or in case of the ketone, or you can say in case of the carboxylic acid, we all are having a carbonyl group. That group is called as a carbonyl group, right. इसको आप क्या लिखेंगे बच्चों? This is nothing but the carbonyl group. That is in case of the aldehyde. अगर आप इसको लिखेंगे तो यहाँ पे H लिखेंगे. It may be any alkyl group. In case of the formaldehyde, this is again H. अगर formaldehyde होगा तो ये भी H ही होगा, right. Except the formaldehyde, there is an alkyl group. In case of the aldehyde, right. अगर आप कीटोन लिखेंगे बच्चों तो कीटोन लिखेंगे आप ऐसा RC डबल बॉन्ड O, here the alkyl group and here again is the alkyl group. Both may be same, both may be different, right. Or in case of the acid, right, you can write like this RC double bond O, or you can write here the O, or you can write here the H, that is OH. The common thing is that they all contain this group, that is called as a कार्बोनिल ग्रुप. क्या कहते हैं इस ग्रुप को? दिस ग्रुप इज कॉल्ड एज अ कार्बोनिल ग्रुप, राइट. हम ये कहते हैं इसको. इन केस ऑफ द कार्बोनिल ग्रुप देयर इज अ वन सिग्मा बॉन्ड एंड वन पाई बॉन्ड, राइट. यू कैन राइट लाइक दिस C double bond O, or here the two bond is there. It may be aldehyde, it may be ketone, it may be carboxylic acid. There is a one sigma bond and one pi bond, right. And you know very well that in case of this functional group, this is the oxygen and this is the carbon. Oxygen is more electronegative than carbon. That's why he tried to pull out the electron cloud toward himself, right. वो क्या करेगा? वो इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपने पास खींचेगा. And because of that there is a polarization is developed, and that is called as a dipole interaction, right. So because of that you can say there is a partial negative charges there and there is a partial positive charges there, and that is called as a pole formation. And because of this we can say this molecule is a polarized molecule. This molecule is a polarized molecule, right. ये याद रखिए ना, this is a polar molecule. This is a polar molecule, and that's why this is having a partial positive charge. That's why any nucleophile can be attack on this particular carbon atom, because that carbon is a electrophilic carbon atom. Carbon कैसा है? ये electrophilic carbon है. कोई भी nucleophile आप यहाँ पे अटैक कर सकते हैं आसानी के साथ में, because there is a partial positive charges developed, right. तो ये याद रखिएगा कि in case of the aldehyde, ketone or the carboxylic acid, both or all are having a carbonyl group, where there is a difference between carbon and oxygen. There is a difference of electronegativity in between the carbon and oxygen. That's why this molecule is a polar molecule, where positive and negative ends are developed due to difference of the electronegativity, right. And then we can say this is the polar molecule, right. ये हो गया यहाँ तक का. बस ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे. अब इसमें अगर आपको जो सवाल पूछे कि विच वन ऑफ these is a reactive, तो याद रखिएगा हमेशा कि aldehydes are more reactive than the ketones, right, which is in turns more reactive than the carboxylic acid, है ना. ये याद रखना आपको, ठीक है. यहाँ तक का ये हो गया आपका. उसके बाद हम बात करते हैं कि what happen in case of the this aldehyde compound. In case of the formaldehyde, right, formaldehyde. So formaldehyde is nothing but the compound that exists in the form of the gaseous state, right. Formaldehyde exists in the form of gaseous state,
In case of the acetaldehyde, it also exists in the form of the liquid state, right? So formaldehyde is in the form of at room temperature, it is a gas. Acetaldehyde is extremely volatile liquid, right? So sorry for that. Formaldehyde is a gas. It exists in the form of gas at room temperature, right? Acetaldehyde is it in the form of the volatile liquid. Acetaldehyde is in the form of the volatile liquid. What about the acetone? है ना? Acetone is again a volatile liquid. Acetone भी क्या होता है बच्चों? Acetone भी जो होता है वो भी क्या होता है? It is again a volatile liquid having a that is adamant orders, right? तो उसका भी एक order होता है. But this is a again a volatile liquid. अब जैसे जैसे आप आगे जाएंगे, है ना? In case of the aldehyde, you can say in case of the ketone, as you are going from next homologous series, then ultimately the boiling point is also increases. Why this is so? That I will show you. Because of presence of this polar nature, these compound are able to form. These compound are able to form hydrogen bonding. These compound are able to form hydrogen bonding. Whenever they involve in the hydrogen bonding, ultimately it causes to increase its melting and boiling point. That I will show you how they involve in the. Now see, right? We are having a double bond over here. It may be aldehyde or it may be ketone. ये aldehyde भी हो सकता है और ये क्या हो सकता है? Ketone भी हो सकता है बच्चों. Now see how it is involved in formation of the hydrogen bonding. This is partial positive, partial negative, and this is hydrogen is there, right? And there is a oxygen, and again there is a hydrogen. So this is called as a hydrogen bonding because whenever the hydrogen is in the close vicinity of the oxygen or the nitrogen or the sulfur or the halogen atom, then at that time there is a attraction between them, and that is called as a hydrogen bonding. And because of that hydrogen bonding, the melting and boiling point will be increased as we go from the homologous species, that is called a formic acid, acetic acid, propanolic acid. I will show you, right? In case of the formic acid, acetic acid, that is called as propionic acid, right? That is called as a butanoic acid, right? That is called as a pentanoic acid. Right? Now see what will happen. अब एक बात बड़ी ध्यान से समझिए आप लोग, है ना? In case of carbonyl group, right? In case of the carbonyl group, or in case of the this carboxylic acid group, there is a partial negative charge is there, right? And now sir, there is the difference of electronegativity also between this hydrogen and oxygen, right? Then what will happen? See. Now see this. Sorry for disturbance, right? Now see. These are able to form a hydrogen bonding, or in case of the carboxylic acid, this is also are able to form a hydrogen bonding. वहां भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग रिस्पॉन्सिबल है, यहाँ भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या है? रिस्पॉन्सिबल है एज द हाइड्रोजन बॉन्डिंग. आपको पता है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग से मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता? बढ़ जाता. बिकॉज when you know the dipole interaction, in that case there is a up priority for the hydrogen bonding, and then for the dipole interaction then van der Waals forces are there, right? But as the hydrogen bonding involved in any molecule, ultimately its melting and boiling point is also increases. So as you are going from top to bottom from this series, or you can say these are the next homologous series of the corresponding carboxylic acid, then and then you can say boiling point is also increases, melting point is also increases. Melting point boiling point क्या होगा? इनका बढ़ेगा, right? ये याद रखिए आपको, ये बड़े काम की चीजें आता है ना. In case of the
carboxylic acid, or in case of the acetone, because acetone and aldehyde both are responsible for the hydrogen bonding. So as they involve in the hydrogen bonding, they are able to form a such stable compound, and ultimately their melting and boiling point will be also increases. ये बड़े काम की चीज थी, है ना यार. अब इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे, in case of the aldehyde or the ketone, right? As you know that there is a one H in case of the aldehyde, and there is a both alkyl group are present in case of the ketone, and you know very well that this is the alkyl group that is exerting a plus I effect, that is nothing but the electron donating group होते हैं, है ना. तो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे देते हैं, ठीक है. यहाँ पे कौन देगा इलेक्ट्रॉन, एक ही देगा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, राइट. तो इसीलिए बोला क्या जाता है कि अल्डिहाइड्स जो होता है वो ज्यादा रिएक्टिव होता है बनिस्बत किसके, कीटोन. अल्डिहाइड्स आर मोर रिएक्टिव देन द कीटोन, राइट. नाउ what will happen when the carboxylic acid are exist in the form of the dimer. Now see this. Actually, if you compare the melting and boiling point of the different compound like alkane, alkene, alkyne, alkyl halide, alcohol, phenol, ethers, right? Among all them, the carboxylic acids are such compound that is having the highest boiling point. Why it is so? Now see this. This is the acetic acid, because in case of the non-polar solvent or in case of the gaseous condition, right? In the case of the acetic acid, they exist in the form of the dimer also, right? What is the dimer form? I will show you. CH3, C, ये हो गया C, right? डबल बॉन्ड O, और यहाँ लिख दीजिए आप O, और यहाँ लिख दीजिए आप H. अब दूसरा मॉलिक्यूल यहाँ पे लिख दीजिए आप, इसको लिखेंगे कैसा आप, CH3 लिखेंगे आप यहाँ पे, है ना. तो आप लिख देंगे इसको CH3, यहाँ लिखेंगे C, यहाँ लिख दीजिए आप OH, और यहाँ लिख दीजिए डबल बॉन्ड O. अब देखिए इनके बीच में क्या है, इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग इन्वॉल्व हो गई, राइट. तो whenever there is a presence of the non-polar solvent, whenever there is a presence of the non-polar solvent, there is a no solvent involved, but these two molecules, or you can say carboxylic acid and in case of the acetic acid, they exist in the form of the dimer, right? They exist in the form of the dimer. और जब वो dimer की form में exist हो गए, तो ultimately the forces, wonderful forces, are the different forces, and the molecule become high, right? Molecule size become bigger as compared to the single molecule, right? And there is an attraction between them, this electronegative oxygen and hydrogen atom, because there is the attraction between carbonyl oxygen of one carbon and hydroxyl hydrogen of the another compound, and that is called as the intermolecular hydrogen bonding, right? That is called as the intermolecular, right? So it is called the intramolecular edge bonding, and that is responsible for the highest boiling point of the carboxylic acid, because they exist in the form of the dimer. वो कैसे फॉर्म में होते हैं, डायमर के फॉर्म में एग्जिस्ट होते हैं. ये बड़े काम की चीज थी इन केस ऑफ द कार्बोक्सिलिक एसिड, बिकॉज दे आर हैविंग अ हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट इन केस ऑफ द अल्डिहाइड एंड कीटोन. अब तक कि हम क्या करते थे, हम अल्कोहल की जब बात करते थे, तो इन केस ऑफ द अल्कोहल में क्या होता था बच्चों, अल्कोहल का भी बॉइलिंग पॉइंट बाकी के कंपाउंड से ज्यादा होता था. इन एज वी आर कंपेयरिंग फ्रॉम द अल्केन, अल्काइन और डिफरेंट कंपाउंड्स आर देयर, राइट. लेकिन जब अल्कोहल और एसिड का कंपैरिजन करेंगे आप, तो हमेशा याद रखिए, हमेशा कार्बोक्सिलिक एसिड का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, हमेशा ज्यादा होता है, बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ द डायमर फॉर्मेशन. आगे बात समझ में आता का, ये इंपॉर्टेंट चीजें थी. अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज बची है, वो इनकी सॉल्युबिलिटी बचती है ना, हाउ दे आर सॉल्युबल. तो फर्स्ट हम बात करेंगे इन लोगों की, है ना, अल्डिहाइड एंड कीटोन की बात करते हैं, फिर बाद में हम एसिड की बात करेंगे. तो इन केस ऑफ द अल्डिहाइड और इन केस ऑफ द कीटोन्स, lower members are the soluble in water. Lower members are soluble in water. Lower members जो होते हैं वो क्या होते हैं, soluble, because they are able to form a hydrogen bonding. But as you are going from the next homologous member, then ultimately the alkyl part will be increases, है ना. अगर आप यहाँ पे गए फॉर्मल्डिहाइड में, यहाँ पे क्या होगा, H होगा. लेकिन अगर आप गए एसिटल्डिहाइड में, तो वहाँ पे क्या होगा, मिथिल होगा. अगर आप वहाँ पे गए प्रोपेनल्डिहाइड में, यहाँ पे इथिल होगा. तो जैसे जैसे आप नेक्स्ट होमोलॉगस को जाएंगे, वैसे वैसे द अल्किल पार्ट इंक्रीजेस. एज द अल्किल पार्ट इंक्रीजेस, हाइड्रोफोबिक इंटरैक्शन ऑफ द इंक्रीजेस, एंड अल्टीमेटली द सॉल्युबिलिटी विल बी
decreases. तो एक बात ध्यान रखिए आप लोग कि lowest members of the aldehyde or the ketone generally soluble in water, or you can say that they are liquid form, they are miscible in water. ये वाटर में क्या होंगे, मिसिबल होंगे. बट एज द मॉलिकुलर मास इंक्रीजेस, और एज you can say that as we are going for the next homologous, ultimately the solubility will be decreases. The same thing is happening in case of the this compound that is called the carboxylic acid compound, because lower members that is in the form of the liquid, है ना. लोअर मेंबर जनरली क्या होंगे, इसके लोअर मेंबर जो है वो कैसे फॉर्म में है, द कार्बोक्सिलिक एसिड आर एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ, है ना, कैसे फॉर्म में, ऐसे अप टू 9 कार्बन आइटम, राइट, अप टू 9 कार्बन आइटम दे आर एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ कलरलेस लिक्विड, है ना. याद रखिए अप टू 9 कार्बन आइटम, 9 कार्बन तक के जो है ना, अप टू 9 कार्बन आइटम दे आर कार्बन आइटम दे एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ द कलरलेस लिक्विड. कैसे एग्जिस्ट फॉर्म में होते हैं लोग, कलरलेस लिक्विड के फॉर्म में होता है कौन, कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है. और उसके बाद के जो है दे आर जस्ट लाइक अ वैक्स लाइक सॉलिड, राइट, अपार्ट फ्रॉम द 9 दैट इज एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ द वैक्स लाइक सॉलिड. तो इफ यू आर चेकिंग आउट द सॉल्युबिलिटी ऑफ द कार्बोक्सिलिक एसिड, तो lower members like a formic acid, like a acetic acid, like a propionic acid, they are easily miscible in water. They are easily miscible in water because when you add a water, they are able to form a hydrogen bonding very easily. But as you are going from next whole homologous series, लेकिन जैसे जैसे आप नेक्स्ट homologous series पे जाएंगे वैसे वैसे क्या होगा, वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, वैसे वैसे उनकी सॉलिडिटी क्या हो जाएगी, वो घटेगी बच्चों. व्हाई, बिकॉज अल्किल पार्ट इज इंक्रीजेस. अल्किल पार्ट क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा. जैसे यहाँ पे फॉर्मिक एसिड, तो फॉर्मिक एसिड लिखेंगे आप ऐसा, एस डबल बॉन्ड ओ ओ एच. अब यहाँ पे एसिटिक एसिड है तो उसको लिखते हैं आप ऐसा, CH3 C डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ लिखेंगे आप OH. अब यहाँ पे प्रोपियोनिक है तो आप उसको लिखेंगे ऐसा, CH3 CH2 C डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ लिखेंगे आप OH, राइट. यहाँ ब्यूटेनिक एसिड है तो अल्टीमेटली यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, देखो तो यहाँ पे H था, यहाँ पे मिथिल था, यहाँ पे इथिल था, यहाँ प्रोपिल आएगा, यहाँ पे ब्यूटिल आएगा. अल्टीमेटली द अल्किल पार्ट इंक्रीजेस, एंड अल्किल पार्ट इंक्रीजेस मींस द हाइड्रोफोबिक पार्ट इंक्रीजेस, बिकॉज the compound that are able to form a hydrogen bonding with the water molecule, that is nothing but the hydrophilic part. कैसा part होता है वो, hydrophilic part होता है. And that compound that is not able to form hydrogen bonding, that is called as the hydrophobic part. Generally the alkyl part is a hydrophobic part, right. वो कैसा part होता है, hydrophobic part होता है. तो hydrophobic part is not involved. So as the hydrophobic part increases, ultimately the miscibility will be also decreases. Or you can say the solubility is also decreases. So lower members of the carboxylic acid are generally soluble, or you can say miscible in water. But as you are going from the next homologous, the solubility will be decreases, right. ये थी आपकी physical and chemical properties. इसके वो अगर मैं आपके इसमें nutshell, it is nothing but the carbo, both all are having a carbonyl group, है ना. कार्बन ग्रुप में क्या होता है, कार्बन एंड ऑक्सीजन होता है. देयर इज अ डिफरेंस ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, एंड बिकॉज ऑफ डिफरेंस ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दे आर एबल टू फॉर्म अ हाइड्रोजन बॉन्डिंग. जब वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएंगे तो फिर क्या होगा, अल्टीमेटली देयर मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट इज आल्सो इंक्रीजेस. इन केस ऑफ द एल्डिहाइड द लोअर मेंबर्स आर इन द फॉर्म ऑफ द लिक्विड और द गैसेस फॉर्म, राइट. फॉर्मल्डिहाइड कैसे फॉर्म में है, गैसेस एट द रूम टेम्परेचर. एसिटल्डिहाइड एसीटोन आर एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ द लिक्विड. वो कैसे फॉर्म में होते हैं, लिक्विड के फॉर्म में होते हैं. But it is very important that they are able to form a intermolecular hydrogen bonding, and that's why their melting and boiling point is also increases. But as we are moving from the next homologous, ultimately the melting and boiling point is decreases. In case of the carboxylic acid, the same thing is happening, right. So in case of the carboxylic acid, there is the presence of hydroxyl group. Hydroxyl group is also responsible for the formation of the hydrogen bonding, right. So as we are moving from the next homologous series, ultimately the boiling point will be decreases. The lower member of the carboxylic acid are able to form a dimer even in the presence of the no solvent, or even at the gas phase or the vapor phase, like in case of the acetic acid. So as there is a formation of the dimer, ultimately their boiling point is higher, right, because the molecule size become higher and the interaction will become the higher. Ultimately the more energy is required to break this bond, right. And if we check out the solubility,
that I have explained you already, right? So this is all about the today's physical and chemical properties, right? In the next lecture, we will see the reactions of the aldehyde and ketone and carboxylic acid. Thank you very much.